Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гузва чна. ТӀебиатдин къанун тирвал, вахтуни са куьнизни килиг тавуна гьамиша виникди еримишда. Идахъ галаз алакъалу яз уьмуьрдани цӀийивилер, вакъиаяр кьиле фида. Абурукай райондин агьалияр вахт-вахтунда хабардар авунин карда «Куьредин хабарар» газетди тухузвай кӀвалахни екеди я. ИкӀ, газетда кхьизвайвал, Дагъустандин гьукуматдин председателдин заместитель Абдулмуслим Абдулмуслимова Шура дереда къанал ва цин гьамбархана эцигунин сифтегьан пай акьалтӀарунин гьакъиндай совещание кьиле тухвана. Мярекатда Сулейман-Стальский райондин кьил Нариман Абдулмуталибова, республикадин къуллугърин руководителри иштиракна. Совещанидал къейд авурвал, гьамбарханада 50 миллион кубометр яд кӀватӀиз жеда. Райондин кьил Нариман Абдулмуталибова райадминистрацияда тухвай нубатдин совещанидикай, ери-бине Агъа СтӀалрин Къазмайрилай тир меценат Салман Бабаева эпидемиядин вилик пад кьун патал Сулейман-Стальский райондин центральный больницадиз гайи куьмекдикайни «Куьредин хабарар» газетда гегьенш материалар ганва. Чна виликан обзоррани къейд авурвал, алай йис тӀвар-ван авай алимрин, писателрин, шаиррин, искусстводин устадрин юбилейларалди девлетлу я. Чун рахазвай нумрада ери-бине Зугьраб хуьряй тир, Россиядин зурба политологрикай сад яз гьисабзавай Камалудин Гьажиевакай кхьенвай макъала ганва. Малум жезвайвал, и йикъара машгьур алимдин 80 йис тамам хьана. Макъалада кхьизвайвал, Камалудин Гьажиев илимрин доктор я, адаз къецепатан уьлквейрин 14 чӀал чизва. Эхиримжи йисара машгьур алимди Россиядин илимрин академиядин мировой ва международный алакъайрин институтда кьилин сотрудник яз кӀвалахзава. Газетда Ватандин ЧӀехи дяведин 75 йис тамам хьунихъ галаз алакъалу яз макъалаяр, рикӀел хкунар, литературадин эсерар гунни давамзава. Чун рахазвай нумрада вичи алай йисуз Москвада тухвай парадда иштиракай Тихоокеанский военно-морской училищедин курсант, чи районэгьли Залимхан Пирмегьамедовакай кхьенвай макъала ва шаир Абидин Камилован «Бахтунин накъвар» тӀвар алай новелла ганва. 8 лагьай июлдиз къейд авур хизандин, кӀанивилин ва вафалувилин йикъаз, 12 лагьай июлдиз къейд авур Россиядин почтадин йикъаз талукь яз кхьивай материалри, куьруь хабарри, малуматрини «Куьредин хабарар» газетдин чун рахазвай нумрада еке чка кьунва. Чун винидихъ рахай мярекатрикай, гьакӀни райондин кьил Нариман Абдулмуталибова агьалияр дигидай ва хъвадай целди таъминарунин месэладай тухвай совещанидикай, Зардияндин зонадин зегьметчийри халияр кӀватӀ хъийизвайдакай райондин сайтдани гегьенш материалар ганва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай «Лезги газетдин» 28 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Лагьана кӀанда хьи, вичиз къадимлу лезги халкьдин чархачи лугьузвай багъри газетди вичин кӀелзавайбур гьар гьафтеда республикада кьиле физвай важиблу мярекатрикай, цӀийивилерикай ва гзаф маса крарикайни кӀвалахрикай хабардар ийизва. ИкӀ, чун рахазвай нумрада Каспийдин гьуьле батмиш жезвай кьуд кас кьиникьикай къутармишай кьегьал лезги хва Станислав Абдулкеримовакай журналист Кургъули Ферзалиева кхьенвай макъаладилай башламиш жезва. Эхь, кьегьалар халкьдиз чир хьун лазим я. Макъалада кхьизвайвал, мумкин тир еке мусибатдин вакъиадин вилик пад кьур ахцегьвиди авур кар игитдин гьунардиз барабар я. И йикъара Дагъустан Республикадин гьукуматдин председатель Артём Здунован регьбервилик кваз республикадин мулкарал цӀаяр кьунин месэла веревирдна. Анал рахай пешекарри къейд авурвал, Дагъустандин Къизляр, Тарумовский, Нагъай, Сулейман-Стальский, Хасавюрт, Казбек ва маса са шумуд районра цӀаяр кьунин вад лагьай класс тайинарнава. Совещанидал цӀаяр кьуниз акси яз тухун лазим тир серенжемрикай лагьана. «Лезги газетда» гьакӀни Дагъустан Республикадин гьукуматдин председатель Артём Здунова оперативный штабдин нубатдин совещание кьиле тухвайдакай, Дагъустанда сифте яз аялрин паллиативный отделение ачухайдакай, «Зи Дагъустан, зи рекьер» инвестпроектдин сергьятра аваз республикадин 48 кӀуьд муниципалитетда санлай 145 километрдин рекьер ремонтзавайдакайни гегьенш материалар ганва. Сулейман-Стальский райондин кьил Нариман Абдулмуталибов и йикъара талукь къуллугъэгьлиярни галаз Кьасумхуьрел спорткомплекс эцигзавай чкадал фейидакайни Багъри газетди хабар гузва. Ана кхьизвайвал, объектдин эцигунар 2005 лагьай йисуз республикадин инвестицийрин программадай башламишдай. Са тӀимил вахтундилай и месэла акъваз хьана. Райондин руководстводин алакъунрин нетижа яз Дагъустан Республикадин кьил Владимир Васильева эцигунрал чан хкун тапшурмишна. И кар патал алай йисуз 10 миллион манат пул чара авунва. 2021 лагьай йисуз эцигунрин такьатар 62 миллионни 518 агъзур манатдикай ибарат жеда. Багъри газетда Ватандин ЧӀехи дяведа гъалибвилин 75 йисан юбилейдиз талукь яз дяведин йисарикай, ана иштиракай кьегьалрикай макъалаяр, рикӀел хкунар гунни давамзава. Чун рахазвай нумрада Россиядин Федерациядин журналистрин союздин член, гьевескар композитор Маина Абдулмуталибовади дяве башламишай сифте йикъарилай эхирдалди немсерин чапхунчийрихъ галаз къати женгера иштирак авур, Ватан хвейи, дяведай хтай йикъарилай башламишна жавабдар къуллугърал хьайи вичин рагьметлу ими Алиметов Гьажимегьмед Алиметовичакай кхьенвай макъала ганва. Гьакъикъатдани макъала фикир желбдай делилар, мисалар авайди хьанва. Баркаллу уьмуьрдин сагьиб лагьана гьакъикъатдив кьазвай кьил ганвай макъаладай Гьажимегьмед Алиметовичан женгинин рехъ, ада къалурай кьегьалвилер Кьасумхуьруьн, Кьурагь, Агъул, Хив район, райкомра, Дагъустандин обкомда тамамарай жавабдар къуллугъар аквазва. Гьелбетда, са обзорда и макъалада гъанвай мисалрикайни делилрикай, рагьметлу Гьажимегьмед Алиметовичан уьмуьрдин рекьикай тамамдаказ рахаз хьун мумкин туш. Гьавиляй за чи тамашачийриз кьегьал касдикай кхьенвай макъала газетдай кӀелун меслят къалурзава. Алай йисуз Багъри газетди вичин асирдин юбилей, 100 йис тамам хьунни къейд ийида. Идахъ галаз алакъалу яз, йисан сифтедилай эгечӀна газетдин чинра адан тарихдикай, редакцияда жуьреба-жуьре йисара кӀвалах авур редакторрикай, журналистрикай, хуьрерин мухбиррикай макъалаяр гузва. Чун рахазвай нумрада ганвай макъалада Коммунист газетдин агалкьунринди хьайи 1972, 1973 лагьай йисарикай суьгьбетзава. Ана кхьизвайвал, 1973 лагьай йисуз газетдиз СССР-дин Верховный Советдин Президиумдин указдалди Знак Почёта орден гана. И вакъиа чи обществоди кьетӀен сувар яз къейдна. Орден гуниз бахшна акъудай газетдин нумрада тебрикдин чарарихъ галаз санал Шагь-Эмир Мурадован, Къияс Межидован, Сейфулла Керимован, Ражидин Гьайдарован ва машгьур маса ксарин тебрикар ганва. И материалри а чӀаван руьгь, инсанрин, санлай обществодин садвал къалурзава, къейдзава макъалада. Газетдин муьжуьд лагьай чин экономикадин ва хуьруьн майишатдин месэлайрикай, зегьметдин зарбачийрикай кхьенвай макъалайрин бинедаллаз гьазурнава. Еке чка Сулейман-Стальский райондин зегьметчийрин къайгъуйрикай, карханайра тухузвай кӀвалахрикай кхьенвай макъалайри кьунва. ИкӀ, гату лежберрин къайгъуяр артухарнава. Кьил ганвай макъалада районда и йикъара алафар гьазурзавайдакай, гад-кӀватӀ хъийизвайдакай суьгьбетзава. Кьилдин карханайрай, арендаторрин участокрай тайин рекъемар, мисалар гъанва. Кьвед лагьай макъалада ихтилат Эминхуьряй тир лежбер итим, вич магьсулдарвилер, хипехъанвилел машгъул жезвай Фахми Кьасумовакай физва. Гъилералди къазанмишай, гьалалдин фу незвай, гьакӀни халкьдин суфра берекатлу ийизвай Фахми Кьасумов хьтин инсанриз аферин ва баркалла кхьизва макъалада. Чи ватанэгьлияр гьар сана рубрикадик кваз газетдин саки гьар са нумрада гузвай макъалайра республикадилай къеце, гьатта къецепатан уьлквейра яшамиш жезвай, илимда, искусствода, спортда, кӀвалахда агалкьунар къазанмишзавай лезги халкьдин векилрикай макъалаяр гузва. Чун рахазвай нумрада ганвай макъалада Украинадин Харьков шегьерда кардик квай Самур милли тешкилатдин председатель Агъаверди Адиловакай суьгьбетзава. Ана кхьизвайвал, гъурбатда и тешкилат 2008 лагьай йисуз тешкилна. Ада жегьилриз лезгинка кьуьл чирзава, лезги адетар хуьзва, гьар жуьредин конкурсар, маса мярекатар тешкилзава. Лагьана кӀанда, Лезги газетдин и нумрада метлеблу материалар мадни ава. Ихьтинбурукай я завай тарихдин илимрин доктор Замир Закарияева Мисискарин хуьруьн тарихдикай, биологиядин илимрин кандидат Александр Рудова Самур вацӀун месэлайрикай, журналист Рагнета Рамалдановади Денбел тӀвар алаз кхьенвай авалатдикай, Ямин Мегьамедова исламдин эдебрикайни ахлакьрикай кхьенвай макъалайрин, гьакӀни Нариман Ибрагьимован, Гьасан Гьуьсейнован ва Нариман Къарибован литературадин эсеррин тӀварар кьаз жеда. Метлеблу макъалаяр, итижлу хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам райондин сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз, абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.